Ingdeng nerkep Inter College kebiponji aphan First Executive Amei kangnipon. Non kevangji Matijong achiklo niphai 28 pen 30 an nithom apharman kebiponji aphan pini Diphu Hambi Hotel along First Executive Amei kangnipon along KLJA Vothatlangso Reception Committee ameiphu akehai Lipson Bey ahin pen mei japon linlo. Lapen bangso along KLJA Central Committee ameiphu akehai Singja Tisso pen kedanglok KLJA Central Committee klembangphu bangpi do-an lapen Reception Committee ameiphu Lipson Bey kongchunbang Hemari Kro lapen members atum do-an chetong pen non ingdeng nerkep Inter College kebiponji aphan koson pensi kepachunpon thekjima lahaihui alam chingki chethanpon. Lapen KLJA Central Committee kongchunbang Akash Rongpi ahin pen pini kachingvai alamthe do-an riponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Athe non abangke nanglitum labangso committee, nanglitum parents body abangke hala progress abangke non pu pa ani kangdang, hala abang nelitum chini dire dapat kangdang. Sami ahok pen abangke, nelitum abangke la reception committee lo dema sila. Adung abangke reception committee pu kachepat plang nangji pu alam abang neli kita si jointly ta si klem la pet ni body sere chepachoi nangji pu. Lasi nanglitum pen abangke labangso asai pini pen pi-otlo putangte nanglitum ta heloving putangte heloving heloving le he. Sitame methang methang che ya si labangso program ne mesen pen kepachunji aphan si ta anuttin ta atum dolo. Lasi nanglitum ta for hadak mane fully time nangsi pinangkok. Alam abang nanglitum hala pu pen, atum atum si contact pen. Mane jirpo jirpi angbong pen kedo kethak pu che just sitame nanglitum hadak mane fully time nangsi just. Nelitum tangka poisa kiri helo pu isi nai lo. Sitame non abang neli ning thilo, nelitum budget ta tin already itum budget ta bonai lo. Take tangka lagi longlo ta program si nelitum pu. Sita nelitum je nila ana sok pining tiki lo apot, pining ke la, dak pining mon pharo apot, pining mon pharo ri longji pu itum lake, pining mati. Hoito kom chet pining hoito nangdun thu chetji pining. Lasi, ilitum abangke mana program lo. Songbo, thamai avelo pusi. Laso pini la resolution abangke itum kachekroi angthek lo bichar lo, non abang mei pu la alamthe. Pini dak ilitum reception committee lapen nangtum committee la itum jointly do. Kedo pen ilitum dak kachetong korte atum ingjir. Kevangji ilitum ingdeng nerkep laso program abang kapachunji aphan itum dak chingvai chingsailo. Lasi mo la resolution ke-en ason pinang deng kami. Resolution adoption and read out de. De, nangsi kedum ni pas kami labangso resolution neli ketok pon, kele damde, mate ketho damde, kechok damde, kok kethot nanglitum ahin pen kekeng pon kok isi neli ning thelo. Lasi pini neli ketok alam thela helo. Pini Phaikuni achiklo niphai 22 arni, 2024 arni, arni kangsam porphai 6 achitim apor pen Hambi Hotel and Restaurant Diphu along KLJA Central Committee lapen 8th Inter College Reception Committee angbong first joint extended amei pado ponlo. Akhai Lipson Bey, Taxation Board Chairman, Karbi Anglong Autonomous Council anparta Reception Committee ameiphu pen kachari pon amei along Dhare Akash Rongpi, General Secretary KLJA pensi mei alamthe than pajirmi ponlo. Mei along penang an apor chingvai chingsai det aphi chedonsar pen lamthe cherai ponlo. Lamthe kacherai pon ateng pen kacherai alamthe la aber ketok pon henlo. Kacherai alamthe ingdeng isi. Pini amei along chedonsar pen 8th Inter College a-program apharman KLJA lapen Reception Committee pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachetong dam pen budget kipi damji aphan non kevangji Phaikuni achiklo niphai 25 Urmi arni kachetong damji aphansi lamthe cherai ponlo. Cherai lamthe ingdeng isi lo, non kevangji 25 arni si Monday arni ilitum CEM sir aphan kachetong damji aphan lamthe cherai ponlo. Puthot cherai lamthe ingdeng hini. Pini amei along chedon sar pen Eid Inter College apharman total budget 13 lakhs 36,000 an simar ponsi puthot Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kapajir damji aphan lamthe cherai ponlo. Cherai lamthe ingdeng kethom. Pini amei along chedon sar pen non kevangji 8th All Karbi Anglong Inter College Karbi Cultural Competition apharman RC lapen KLJK Central Committee angbong tangka collection kirum kerek pen chenglok kedo-an asai along sitame chepatin tepin pen keklem kedam rapetji aphansi puthot lamthe cherai ponthulo. Ingdeng phli, pini amei along chedon sar pen non kevangji niphai 25 arni puthot second joint extended amei kapado ponji aphan puthot lamthe cherai ponlo. Si pini kecherai lamthe abang ingdeng phli abangke lapu-an pensi neli tokponlo. Jongsi puthot kele damde kechok damde kekeng ke lapen puthot kopine kecherai alamthe tokpon nangjilang pulote puthot nanglitum ahin pen pekeng ponpo pusi neli neli khelo lasi labangso kacherai lamthe ilitum pini kachari pon amei amei pu aphansi neli ipajir ponpo. Kardom, kurvangthu.